Ndatulukiranso ine mwana wakumudzi kwenikweni nzika dziko la Malawi. Nditatha kubwerako ku tchuthi lero pa 29 July 2026, amala anzanga, mutu wa nkhani ukhala dziko lathu miyezi 10, pomwe patangotsala miyezi 2 yokha kuti tsopano boma la DPP likwanitse chaka. Pomwe pangotsala miyezi 2 kuti boma la DPP likwanitse chaka chimodzi chathunthu, ine ndati ndiyambepo kuwunikira mwachidwi pa zomwe chisankho chomwe tidapanga pa 16 Seputembala chatipindulira. Nkhani yathu yoyamba ndi yomwe yangochitika dzanadzanali, yomwe yangomveka dzanadzanali, yomwe ili mkamwamkamwa, yakuwonongeka ndi kuwola kwa chimanga chomwe ndi pafupifupi 70 metric tons ku bungwe lija la ADMARC. Amalawi anzanga, pomwe nkhawa ndi mantha zikukulirakulira tsiku ndi tsiku kamba kachiopsezo cha njala mdziko muno chifukwa cha mpweya wotentha wa El Nino, boma tikudzera ku bungwe lija la ADMARC akuti matumba pafupifupi 1400 achimanga chawola. Ndikaganiza, ndikukumbukira changu chomwe boma lidachitapo pogula chimanga ku dziko la Zambia ndi madollars, kusiya chimanga cha alimi mdziko muno, izi zikumvetsa chisoni ndikubweretsa kuti omwe ali pa unduna wa zamalimidwe ndi utsogoleri wa boma la DPP akuchita zinthu zomwe alibe nazo masomphenya, akuchita zinthu zomwe iwo akuyika chiopsezo pa miyoyo ya Amalawi. Chimenechi, Amalawi anzanga, ndi chimodzi mwa zomwe tikuziona mmene tsopano boma la DPP likupititsa miyezi 10 patangotsala 2 kuti chaka chithe. Ndipo nkhawa imeneyi ndi mantha amenewa akufikira wina aliyense pa zifukwa. Namba 2, inetu ndimati ndikukumbutseni Amalawi, ndimati ndikuwuzeni Amalawi anzanga kuti inetu ndafufuza, ndipo ngakhale atakhala katswiri wa mtundu wanji pa zachuma ku dziko la Malawi, ngakhale atakhala anduna azachuma, kaya ndi amene achoka kaya amene alipo, dziwani tikunena kuti tapeza kuti 85 kwacha iliyonse pa 100 kwacha imachokera kwa alimi, amayitulutsa ndi mlimi mdziko muno, kusonyeza kuti magawo ena onse amatulutsapo 15 kwacha. 85,000 kuchokera kwa mulimi, I mean 85,000 kwacha kuchokera kwa mulimi, 15,000 kwacha kuchokera mmagawo osiyanasiyana, ma civil servant ndi amabizinesi, iwowo amayikapo 15 kwacha. Chodandaulitsa ndi chomvetsa chisoni ndi chakuti mulimi yemweyo amene amaoneka kuti ndi amene ali ndi phindu ku Malawi, ndi amene akubweretsa chuma cha Malawi wa 85 kwacha uja, ndi amene pano wasanduka kayidi wa dziko, ndi amene pano wasanduka kapolo. Ngakhale zolima zake pano kupita pa msika akungoberedwa. ADMARC idalonjeza ngati bungwe la boma kuti idzagula mbewu za alimi pa mitengo yoyenera, koma Amalawi kungochipanga chiphamaso. Palibe ngakhale tsiku limodzi limene ADMARC mdziko muno limene lidagulapo katundu kapena mbewu za alimi. Chonsecho dziko la Malawi limatukuka chifukwa cha mulimi, koma mulimi yemweyo lero boma la DPP lilibe naye chidwi ngakhale pang'ono, zimene zikuonetseratu kuti dziko lathu likhala pa umphawi wadzaoneni, wosowa chakudya ngakhale wosowa ndalama. Cha nambala 3, ndikuwunikiranso kuti mu miyezi imeneyi kagulitsidwe ka gold reserve kaja kamene kaja katipatsa umphawi wadzaoneni. Dziko lino likhalanso pa mavuto ya ndalama yakunja komanso ngakhale mafuta a galimoto, chifukwa mayiko ngakhale mabanki apa dziko lonse lapansi akuona kuti tilibe katundu amene akhoza kukhala ngati chikole. Chomwe iwo amayiko akunja, ngakhale mabanki, akhoza kutikhulupirira kuti ngakhale ngongole kuno ku Malawi zitativuta kubweza, akhoza kuyang'ana icho chikhala cholowa chawo, akhoza kuyang'ana icho ngati mmene adachita Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kuti adadziwa kuti ndi wabwino. Pamene akupempha zinthu zina, anthu amafuna aone chikole, aloze chikole, kuti ngati atalephera kubweza akatenga chikole chimene chija. Koma boma la DPP mmezi 10 tapeza kuti yagulitsa zomwe kwa ife Amalawi zikadatiyenereza kuti chikhoza kukhala chikole chathu. Kotero ngakhale pano ndikunena pano, ndi zomvetsa chisoni ndi zodandaulitsa kuti dziko la Malawi labanidwa maiko kuti likhoza kuthandiza, likhoza kuthandizidwa kupeza ngakhale ngongole zoti dziko la Malawi liyipititsa patsogolo koma chitukuko chake. Cha nambala 4, chitetezo. Tachionanso ndi kuwunikira miyezi imeneyi kuti boma la DPP, kwa Malawi chitetezo chikusoweka. Anthu akungotengera malamulo m'manja mwawo, kumangophana ngati mbeva, malubino kuphedwa, zomwe idali mbiri yakale mzaka 5 zapitazi cha Dr Chakwera. Zimenezitu ndi zimene taziona miyezi 10, patangotsala miyezi 2 kuti tsopano boma la DPP likhoza kukwanitsa chaka. Chachisanu, namba 5, taonanso kuti ndikuwunikira kuti miyezi imeneyi kwasowa ndalama yomwe ija idalonjezedwa yakuti CDF, Constituency Development Fund, yomwe adati ndi 5 billion, yomwe Amalawi adakhukhumuka napita okavota nayang'ana kunena kuti 5 billion itati ibwere ikhoza kutegula madera awawo. Koma tsopano pano ndi yomwenso akungogawana ma MP okhaokha amene ali a DPP, komanso kuyang'ana mitundu, ngakhalenso kuyang'ana zigawo. Zimene zito Amalawi zadandaulitsa, chifukwa tsopano zimene ankauza Amalawi si zimene zikuchitika. Kototi madera amene ali olamula ma MP azipani zina, ndalama tiyi sikuafikira, ndalama tiyi angogawana. Izitu zikuchitika miyezi 10 yokha imene yapita, titangotsala ndi miyezi 2 yokha kuti boma la DPP likhoza kutani kodi, likhoza kumaliza chaka. Cha namba 6, tafufuzanso ndi kuona, aliyense ali nawo ndi umboni kuti kagwiritsidwe ntchito kakatundu ndi chuma cha Malawi zikuyenda mosayenera, monga kugulitsa makampani, tamva kuja kopanga shuga, monga kugulitsa katundu wambirimbiri mosatsatira malamulo, zomwe zili katundu komanso omwe ili mitsonkho ya Malawi, pomwe ndalamazo akungoyika m'matumba mwawo, kumanena kuti tagula katundu olo tagulitsa katundu ndi ndalama zosiyana ndi zimene iwowo agwiritsa ntchito, pomwe ndalama zina zonse azika m'matumba mwawo. Taona abale athu akuzunzika ku South Africa kuja, ndalama zimene agwiritsa ntchito kumasiyana, kumati tagwiritsa ntchito 24 billion, pamene ndalama zimene agwiritsa ntchito 9 billion. Mutha kuona kuti ndalama zina zonsezo zikulowa m'matumba mwawo, kupezerapo mwayi pamene Amalawi ena akuvutika, kupezerapo mwayi pamene Amalawi ena akusautsika. Ena ndalamazo boma la DPP ndikumayika m'matumba mwawo. Cha namba 7, miyezi imeneyi taonanso ndithu kuti kuyimitsidwa kwa zitukuko zomwe Dr Lazarus Chakwera adaziyamba mdziko muno, monga misewu, ulimi umene, zaumoyo, zachitetezo, zamaphunziro, zamtengatenga ndi mtokoma, zinthu zambiri zayimitsidwa, zimene Amalawi tikamaona mnyengo zino tikumalira mayi kalanga ine, chifukwa ndi zina zambiri zomwe amalamula Dr Chakwera zidayimitsidwa yimitsidwa. Zaka 5 zapitazi Amalawi nayamba kusimba lokoma. Akadakha kuti tikufika lero ndi ulamuliro wa Chakwera, mwezi uno tsopano umwe uli wa 10 kuonjezera pa zaka 5 za Chakwera, ndiganiza kuti Malawi akadafika pena. M1 uja bwezi pano tsopano akupita kumapeto, njanje zija zimene zija, maulimi, masikimu aja, ngakhale antchito ana athu amene amaliza masukulu, boma lidachita kutsimikiza kuti palibenso kulembanso munthu wina ntchito, kusonyeza kuti ana athu mu zaka 5 amene iwowo ali nako kuthekera kogwira ntchito, mwayi umenewu siupezekanso mu nthawi imeneyi. Cha namba 8, taonanso kuti kukwera kwa zinthu zomwe Amalawi amagwiritsa ntchito pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku, komanso kukwera kwa mitsonkho. Pomwe ma civil servant malipiro awo ali ochepa, pomwe alimi malonda a mbewu zawo ndi otsika pa msika, kumangolandidwa ndi mamvenda, kupereka mitengo ya, mi- ya, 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 ya maulimi kapena kuti kupereka mitengo ya katundu, koma boma losachitapo kanthu, kungowapaka mafuta pakamwa muja amati kadya mkena, koma mbiri njakhoswe. Cha namba 9, taonanso tikusalabadira ndi kulemekeza miyambo imene dziko la Malawi inali nayo, monga Kamuzu Day. Panali zipwirikiti zambiri zomwe zidachitika, kusalolerana, monga Independence Day, zimene zili zimene zimamanga mtundu posayang'ana ndale, posayang'ana chipembedzo, posayang'ana zigawo, posayang'ana kumene munthu akuchoka. Koma mukamakhala pa miyambo ngati imeneyi, maka wa independence iwo umene dziko la amene boma la DPP silidafuna litalabadira ngakhale pang'ono, zidaoneka zachilendo. Ngakhale kuchoka kuchipani chimodzi chija kubwera 93 94 mulamuliro wa multiparty, zomwe tutaona miyeziyi, koma taona zinthu zachilendo. Pomaliza penepene, cha nambala 10, mongotchulako zochepa chabe, taonanso maulendo osiyanasiyana amene mtsogoleri wakhala akuchita koposa kanayi tsopano, akuti ma private trip, chimene Amalawi tachiona chinthu chachilendo kwambiri. Zonse zitu zikubwera amene tangomaliza miyezi 10 yokha, tangotsala ndi miyezi 2 kuti timalize chakachi. Ndimafuna ndidandaule kwa Amalawi, makamaka kwa inu mabishopu amene mudayitenga ntchito yakuwauza Amalawi kuti kumene tikupitako ndiye kukenani. Mwamuona Kenani uja tsopano. Inu anamiwa ndi amene munali mmodzi amene mudapotoza Amalawi ndi kumayika mabodza anu, mapropaganda anu, kuti anthu tichoke mu ulamuliro wabwino kupita mu ulamuliro wopanda pake ndi wodandaulitsa. Mwaziona ndazitchula apa pa miyezi 10 imeneyi. Inu aboni Kalindo, inu nanga mukuti ndani, amtanyiwa, inu mukuti ndani, kabakili Muluzi TV, mulipo ochuluka ndithu, koma kwambiri ndikulilireni inuyo amipingo kuti mwaziona tsopano zimene zikuchitikazi. Inuyo mutipo chani? Panafunika mukadalapa ndithu. Ine mwana wakumudzi kwenikweni ndimafuna ndikuwunikireni zina chabe mwa zochepa 10zi, koma zilipo zambiri zimene kuti ndilankhule kuya kwa mmawa muno dzuwa limpakana lilowa. Ambuye alichitire zifundo dziko la Malawi.